Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya social mediar mazé ekkán mamalaré thánda goillé arekkán mamala uri aiyé dé endilla dahá zar. Eçé de asé, yiántu de asé, kissú Bangladecót asé dé báiyain loi, ar oinno elakar mazé asé dé báiyain loi kissú fítina fozzát óiye dé yían onora túra mura zano ar fúinno, añára yó YouTube or mazé fúinni. Aññí YouTube or mazé fúni ar ekkini gorí mocora yó di, añárar uggúa murubbi sáb Australia táke, añárar bái mastor Sodauddin. Ehón hálotor mazé kumolla zatilla becá becí minnot adde kucíc gorédde endilla uggúa bái. Ar de asé ki nam bole hoó, de asé, Bangladecór mazé uggúa añárar ódode Rohingya bái, hás gorí Jaber, Umon Jaber hoó. Ibá loiyóre ze hotábattára ún ehón uçíyore aiccé, eçé hásor mazé uggúa báiye moré 20-50cán 100 tánik kilip di beraiyé. Fúniyóre mottú bicí ocánti laiggé, bicí ocánti laiggé. Yíanolla goríyore mui e mocorán domor. Hás gorí mui eçé de asé duwá báiyor nam dórim. Allar wasté báiye dunuwa mor zoban nam fúniyóre naras no óibo buli acá gorír. Toi ek lombor mazé añár Hamid Nur bái, Malaysiattú doktor. Dui lombor mazé Dynamarottú añár Cobbir bái. Onorá mukót zobani kissú kilip faiyóre bicí ocánti laiggé, kiyólla onorá dunuwa buzó de bái. Buzó de bái enor bútottu, Rohingyare buz di faro de éçe bútottu. Uggúa maincé no buzíle híbare buzáiyore thánda gorí faro de éçe bútottu. Onorá asfatottú ze hotábattára ún niyóille, sámottú zaiyóre mamala, Rohingya koumor mamala, Arkanor mazé larái gorí ar larái gorí mori zargói nojuwan ókkol. Mohor social mediar mazé ze oinno onorá zagar nam no zani, attú atta no zani, zendilla gorí ore attack gorí aiyór. Toi kissú baár decót ham goijjé dé furan furan murubbi ókkolor maa boin uda asé, koboror bútottu tulíyore endilla attack goródde yó dahá zar. Ar hás gorí añárar, ki nam bole hoó, Cobbir báiyore hoóidde eriya. One de asé, Fattór Killar nam dóriyore Allar wasté, nam dóriyore no aiccó, aró báiyain ókkol Fattór Killar nam dóriyore aiccó. Umon Jaber hoó de íba Fattór Killar no, ítar maa Fattór Killar de, ítar baf óiye de Mamrar, íte foidaic óiye de Mamrar, ítar baforé hándan beggún Mamra, íte foidaic óiyore aikká faiyore fonná foijjé de Mamrattú aikká fai fonná fori, ki nam bole, entú Bangladecót aiyore sára loiyé de. Tuáñra Fattór, hás gorí añára Cobbir bái, one de asé Zulafarar buli hoiyore ziyán ekkán Zulafarar báiyain ókkolore, Fattór Killar Zulafarar báiyain ókkolore one de asé no zani adde no buzí, honó ekkán document sabut tuaiyore no saiyore, one Zulafarar buli hoiyore de asé ki nam bole hoó, Jaberore attack gorór, Fattór Killar Zulafarar Jaber en hoór, Jabere siné né fusár gorór Zulafara hoó de yían. Toi iín Zulafarar báiyain ókkole faile onoré rakíbo né. Cobbir báiyore hoóidde, Dynamarar añára Cobbir báiyore hoóidde. Onoré rakíbo né. Toi one de asé hás gorí ki nam bole hoó, petrol marar mazé lombor loon uggúa murubbi manúic bái. Petrol ekká Allar wasté no maijjó na bái. Héngalla gorór fol kella ói giyói bái hánnak. Social media mazé buz di zano de manúic. Yar age yó ebbar de asé añárar Fattór Killar añárar farar bútoror mamala yá. Añárar farar mazé añárar yían bicí bodda fara. Yíanor mazé ekkán mamala óiye, ki nam bole hoó, bagi ókkol eçé farar mazé acámi dóitto aiccé de ínolla. One de asé ki nam bole hoó, ebbare hoó de, beggún hoó de, matár mazé lal hool baní naraye tokbir di hoó de, farattú niyoliyore hoó de, mukabala goittó zar. Mog bagi loi héndilla hoiyore ekkán social media mazé fitina tuli dila. Hás gorí Cobbir báiyore hoóidde bái. Allar wasté Cobbir bái, one meherbani gorí no loijjó bicí, yían cúndor no óibo. Jaber Fattór Killar no, Jaber óiye de Mamrar. Ehón Fattór Killar maincé fúnile ehón onoré berai dóribo. Toi onorá no sinor fán lai tolla mui forisoi diyóre aiccóm de yá. Buzí faijjó né? Baki yían onoráttu zeddúr galagali gorá forer galagali goró goi, mor elakar nam dóriyoré galagali yían nogoijjó. Kiyólla Jaber Zulafarar de yían one zano né, one nozaní baade Zulafarar nam kiyólla dóijjo? Tó galagali one goródde ín beggún Zulafarar niducí báiyain ókkolór uore 2012 mas junocáid háiye de endilla ekkán farar namoré dóriyoré one beizzoti goródde noó néki? Ó Cobbir bái, nosinilé fusár goijjó maincótti góliyoré. Fattorkillar manúic loi mocora gorí, héçe Kamal Umor asé, Kamal Umor tuáñr dáke noní dainamar. Héçe fusár goró na bái, héngalla gorór bái, hánnan noó de mamala hodún loiyóre, endilla kiyólla gorá cúru dóijjo. Tó onorá buzdó na, mamalaré thánda goró na bái. Tó aññí honó gurúfor nái, ene bái, gurúf ibáttu yó zodi niyoli zaiyum bóle, iín tó social media mazé kaáni edde mani dekíle de beci ocánti lage báiya. Aññí zedin TikTok or mazé fúinni edin, YouTube or mazé zedin fúinni edin hoiyí de noní. Jaber maa Fattorkillar de, baf Mamra, híte Mamra moza óiye de. Mamra, Fattorkilla, Cokto, tinnán cóor. Tó Cobbir bái, tuñí Mamra, Fattorkilla, Cokto uta forók gorí nozano néki? Jaberoré aní Fattorkilla loi fit gorór. Fattorkillar maincé fúnile hon Jaber, en fusár nogoríbo tuáñttú? Ar Zulafarar maincóre dóri attack gorí aiyór. Iín ki re bái? Endilla kiyólla social media mazé onorá fol ói giyói bái. Allar waste e clip fán añár Hamid Nur bái, Cobbir bái zeçé asé, eçé ekkán mela mari dogói né, ekkena gorí mamalaré thánda gorí félok. Buzí faijjó né? Hánnak fozzar notuilló no, fozzar tulíle bicí boddo ói zaibói goi, yían bála noóibo wálla. Hamid Nur bái, one doggúa ki nam bori hoó, onor bouwar mazé endilla galagali de aññí zindigit uddá nofúni. Hamid Nur bái, fol ói giyói goi néki re bái? Galagali nogoríyoré tuñí hotá hoi nofaró néki? Murubbi ókkolór maaré, baforé koboror bútottú tulíyoré beizzoti gorór bái. E ki? Engella gorá cúru dóilla bái? Hoók goi na. Héndilla añárar murubbi ókkolé thiañ háiye buli hoiyóre házare bodnami nógoró né? Házare bodnami gorór noní, ehóno gorór noní? Te endilla bodnami goródde yían sóiyi hoddúr na sóiyi hoddúr hone, ki nam buli hoó, hone statement tuli hoiyé na hotá yían? Abba, tuáñrattú ebbare engoríyoré, ki nam buli hoó, engorí mamala goródde bái. E ki? Endilla kiyólla gorór bái? Ar Cobbir bái, one de asé, hákikot loi duñjjó na bái. One Zulafarar buli tuáñre hoiyé de manúic honnúa. Ar tuñí nozaníyoré Zulafarar buli hoiyóre, Zulafarar manúic zodi fúnile, onoré add goríyoré ar uggúa cúru nogoríbo mamala. Ekkán farar nam dóitte, maincór nam dóitte úñciyar dóra foribó le bái. Hén nogoijjó le, fol kiyólla óiye goi bái. Ham goré, ham gorí mori zargói. Onorá social media mazé larái kiyólla cúru goijjó? Maf gorí diyó báiyain. Allar waste hoiyé hotá yían. Kiyólla itará bála burare forók gorí nofaré Cobbire. Mamrar manúic uggúare de asé Fattorkilla aní fit goríyoré, gura Fattorkilla tiyare beizzoti goillé ar honikka bodnam nogoríbo to. Ei Fattorkilla gurufot turíle tuáñrare iri dibo né Cobbir bái? Mamala bodda noóibo né? Jaber Fattorkillar noó. Engella gorá cúru dóilla. Clip fán ekkán gorí, meherbani gorí, eçé honó báiyain guruf ibá mazé tákile, ítarar gurufot tákile clip fán ekkán mela mari yót dogói. Ekká thánda gorí féló bái. Hamid Nur bái, folai nogoijjó bái, tuñí aññí mana gorí tuáñre. Engella gorór bái, onor clip fún one fúniso, onorá lamaiyé de clip iín, 100 lóti añáráre uggúa maincé paase ne mo dibaré fúniré gattú át cúri giyói. Hamid Nur bái, one uggúa buzó de manúic. Cobbir bái, one buzó de manúic. Endilla gura fuain uta nogoríbo bái. Endilla galagali de, onoráttu niyolodde ya. E ki engella gorá cúru dóilla? Social media ttu ekkuwa Arkan dec azad gorí félaibo engella gorór bái. Añárar Umong Jaberor babote zedún video bair goijjó, Fattorkillar thíkana diyoré. Umong Jaber Fattorkillar noó, íte Mamrar. Toi onorá ziín video bair goijjó, iín Fattorkillare kiyólla attack goijjó onorá? Hás gorí Cobbir bái, ki nam buli hoó, daine marottú one de asé, Umon Jaber Zulafar buli hoiyóre ziyán ekkán attack goijjó, onoré beggún golot. Hás gorí Cobbir bái, zedún video Fattór Killar buli hoi lamaiyé, Umon Jaberor Fattór Killar buli hoi, Fattór Killar maincóre báiyain ókkole video loi attack gorí aiccé. Iín beggúnor tara kain óibo de daine maror Cobbir bái. Daine maror Cobbir bái. One loi Fattór Killar loi ki fitna asé niki? One iín ki goródde? Yar age yó ki nam buli hoó, añára farar mamala ekkán, ki nam buli hoó, hóde beggún hóde, ki nam buli hoó, dua goró hóde, tuáñra hóde beggún hóde, matát mazé lal hañbor finíyore hóde, 500 tiya hóde, naraye tobbir di niyoli giyé buli hoó, yá lagai dila fitna Fattór Killar mazé. Te endilla kiyólla gorá cúru dóilla bái? Keén de? Ehón Fattór Killar murubbi ókkol beggún naraz ói giyé goi, tuáñrattú fusár gorí aiccé, tolla añí murubbi ókkol no matibar age añí onoráre buzái didde. Ar zedún báiyain ókkol video banaiyó, ki nam buli hoó, Umon Jaberor babote, ki nam buli hoó, Fattór Killar buli hoi, Umon Jaber Mamrar. To Fattór Killar ekkán de asé, ki nam buli hoó, 17 wán cóor mazé yián de asé ekkán Rohingya kumot Sammaingor fara, Sammaingor mroni yián. Fattór Killar fuainne galagali no goré. Fattór Killar fuainottí lumure asé, alhamdulillah. Endilla Fattór Killar mazé beci beggúne miliyóre group banai raikké de asé, YD group buli hoi. Eçe fuainoré hámica añára mana gorí de hondilla, hóbordar social mediar mazé galagali goillé tuáñrare añára action loiyum en hoi zanai diya asé. Onorá hoi faribá né, Fattór Killar honó uggúa fuainne social mediar mazé galagali goijjé de endilla Cobbir bái tará dóil? Hoi faribá né? Cobbir bái, tuñí Fattór Killa no sinó bálla. To sinile kiyólla tuñí Fattór Killar de Mamra forok gorí no faror bái? Cokto forok gorí no faror bái? Social mediar mazé follow óiyo goi niki? Há? Kiyólla en gorór bái? Fattór Killar maincóre no laijjó Cobbir bái. Fattór Killar manúic fozzator mazé zoiyaiyó no, fitnar mazé zoiyaiyó no. Tuáñre mana gorá zar. Ar zedún báiyain ókkol Umon Jaber Fattór Killa buli hoó video banaiyó, onorá zar zar video zimma onorá theteli felo. Añí onoráre mana gorír. Onorá Mamrar hoó goi, Mamrar hoilé, íte Mamrar, íte Mamrar mazé óiye, Mamrar mazé fonná foijjé, kintu accá ot, accá ot fonná foijjé. Accá ot fonná fori Bangladecót aiccé de. Honó uggúa maincór agamata no siniyóre social mediar mazé ki nam buli hoó, elakar nam dóri dóriyóre attack gorón yián bála no to Cobbir bái. Zulafara, Zulafara sina foribó tottú, Fattór Killar Zulafara yián ki? 2012 mazé mukabela goijjé de héndilla ekkán fara yián. Zuni cét óiye de héndilla ekkán fara. Hé farar maincé fúnile ki hoibó bái? Tui 500 tiyar attack gorá fán ói giyé goi, gura mroni tiyar attack gorá fán ói giyé goi, Cobbir bái. Bála gorí noóile buraiyó no goijjó. Baade de asé Fattór Killar maincóre attack no goríbo buli acá gorí Cobbir bái tuáñre. Tuñí fura Fattór Killar maincóttu maf saá foribó tuáñttu. Ar noóile Fattór Killar maincé tuáñre maf gorí no dibo, Allaye maf gorí no dibo tuáñre. Hannán noiya ekkán enzam Fattór Killarore lagaiyóre social mediar mazé propaganda goródde. Yá Allaré ki zuwab diba? Allar dor tuáñttu tákile maf saá aiyó Fattór Killar maincóttu. Fattór Killa elakar maincóttu, Zulafaijjar maincóttu, Cobbir bái daine marat asó de cokto Cobbir bái, one maf saá aiyó.